Karbi Lujoli a song at pen sit in demonstration at Jamek Volonkomajay Hitialong Kedengpo. KSE Volonkomajia wrote pen to Paturpi Ponsi, Arnisia Parman, Volonkomajia Hitialong, sit in demonstration Mate Dharna, Ingni Ponsi, Kachasong Amede, Chipaklampo. Non Hejong, Kate Rock Atum, ST Mate Scheduled Tribe Kehangpon, Kachasong Pen Assam Legislative Assembly, Winter Cabinet, Meeting Kepadoponalong. Alanglit tumapan mate Kate Roka tumapan lake Moran Motak Tayahom Coach Rajbongshi Chutiala Pen T Tribe Adivasi tumapan Assam Cabinet Pen approve Ponsi Parliament along April Dunpoku Ajok Assam along Rialong Kidobom Kso mate Tribal Ake tum an Chadon dun tek tipu break jump ahavar along Kachasong Dengponu La Sontosi Ningkan Surihinira Inkoida Po Asengkan Mati Jongan Chikluni Pai Troxier ni Langpera Havar Volonkomaji Hitialong KSE Atom Bench Paturpi Ponsi in Dharna Ingni Ponlu Anparta Karbiang Long Arada Tumapan EC Everness Kipipon Mate Cherok Tokame Paman Ponlu Atema K Troga Tumapan Jong CST Kipilo Pulutangte Ilitum K Sotum Kanahok Tedung Binong Ladak Land Rights Pen Chenglok Education La Pen Job Reservation Antami Akisung Teklongji Pusi KSE Central Executive Committee General Secretary Akihai Biswajuti Teron Pen Than Ponsi Ansu Se Kachasong Dengpon Thuji Pusi Alang Litumahin Pen Pachinipong Volongkomaji Pen Napoleon Terang News Fast Kedamtang West Karbianglong Sadgang long fitame penangan iltum suri muluk pacetong si kacesong pon fitame pedolo fidak pini East Karbianglong mate Karbianglong long fitame ilitum labang so ajai me kabang ceng da prangji pandang ke pini pedaltum ceng pon po labang so isi kapacini amai siltum peman pon lo pini bangke lapen isi nung ningduk me alam mangala hello pini existing tribal lang bong fitame 6 schedule council plotang de Karbianglong ta isilo Karbianglong de mahasal pen West Karbianglong ta kalanglo tebon fitame Pinik tim Karbianglong kecari pon kejapon chief bulutang te ilutum kadug wada chini lo doktor tuluram rong hanga ke hailo fitami alangli phanili labang sobu thak lam the ke jai mate lam the kaparnu ponili arjulong lo news along je SC tata 6 minutes amar ke pek ponolo nang likupi puji pulabang so alam the ke boy bang ke lake prekdak ilutum phaning du mi busin ilutum podam jilake alangli ke boy jun ke la pufon hello Sik fidur long kedo ilitum ST karbi khai tum ke STH pinak poda ke thang na effect fi busalang lagi pudun tangte ladak effect fi polang li konat angle pen sigi pudam lo labang ke manghumi me pik athema centrally jongsi langdam pulutang te ST reservation amase 7.5% vet lapen ST central long ke lake STH STP pulabang so ke thak ave labang so ke thak pon ave ST pulutang te ST lo setami hala dake ili tumana effect fi pugalang li pudam de nangi polo koda pe olang li ka phone nangi jidam ke lake nili tum pen setame alang li phan pinrem lo sodak pan pinrem lo labang sopu thak alang li khai phan karbiare so jang ki thurmi college university ka chali tumana alang li ke raidu nang jima mat labang so effect fi pulam par ka ningji si alang li kanang so lo labang ke ili tum ning dong me alam lo lasilalo non langdam pulutang te pini centrally ka conduct pun exam jasemet pet UPSC punon NEET exam punon kapre lason thak dopik lang RRB Railway Recruitment Board na ho kapre ka exam mong siltum langdam pulutang te halada ke ST pulutang te ST cholo tang te ilutum tribal aso existing tribal atum ban jasemet ilutum karbiari so jang tum hasa tame ada ke STS ne ke 6 fizul kan sige bang pon phan reservation nang thik pinangi pugela tum chipudam no dagji ST tang te ST lo pola bang ke ST kota ban selang tum fitame chepati nang kokji la solo si pini 6 community so taman ST status spec ponded lo pulutang te ilutum anwan ke lake avidet polake mo penili puson si isia pisaria long fitalua ok nang lupot pulutang halabang so ok sumar kanang chulapo lafon ang krungfi ilitum kelong no nangji right amukha kelong no nangji labang so war fai mukha fitame bang ficharai lapo lapena kana hok me ang thek kaprek ilitum long dolang pho avilo lasi lake ilitum chokchi lake ilitum labang so putha ilitum kham khewek nangji lapet ilitum chedon no nadat sikke me bang fnili ke sulam do karbiara phafitame chuning reporting tum lapen penabdik fitame nal tum phan iltum nang pachini ji iltum lang hina lo fitame armu gache jeng na poson doji hala bang gache song lo hala bang lam tum deng pon po la phone tak fi manja long fitame doji dipu long fitame do ponji athema laso issue ka lake joy ke
isi gama thakrang ai su kali pot isi sensitive ai su pinal pot dak ilitum megzam clip abang ke chokche lapen karbilo charlia song tum ke mentuni benefit ame karbia khai karbi ari su jam han fikar jap pia pot labang sok putak futmel dum ke arjap thi benefit song pidun po lapen konani kopini jong silitum aja kong bob det lo pin esti seta sai jok je penal tum han pek det lo ko fitame karbilo charlia song adaya bi karbilo charlia song ke khake cheng manang che song lo ke dak ke dudun clip ke tum karbia ratum dudun clip karbia ratum se dak ke megang clip ke mate di lasi karbilo charlia song han adai nang pilong le labang ta nilhin ten pasini eng tong la hello athima ili tum ke chokchi pulong mangge chokchi pusi jong theplo la pen ke chokolang mal tum ka churo fitame choroji fitame nona por bang ke esti seta jong si tum ka pa phang mu chot la pen a khai pia tum ayong si pek pon det lo pu labang so kan hokal tum che chada na fitame pini college university ka chali ri so jang rum ta a future pan chema thatharin chema thira exam click pulotang tu la pen ka pre ka pilo tum pu mi mer dolang abilet ko lafi non ta por dolang nili ge nang li tum farman finang karja pi nang tum